Жакъаги, иншааллагь рахӀман, гьелъул продолжение букӀин буго бичасул чуматанин. Аллагьу гӀазза ва жаллас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم. Суратул АнгӀамалда Аллагьас баян гьабулеб буго, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь гӀакъуба гьабизеги кутакалдаса гӀедегӀарав вугила, гьединго гьев ТӀадегӀанав Аллагь кутакалдасан кигӀан гӀемерал мунагьал ругел чиясул мунагьал чурулевги, цинги кигӀан Аллагьасдасан рикӀкӀалъарал ругонаниги, гьел гӀадамазда Аллагь гурхӀулевги вуго. Гьедин баян гьабулеб буго Аллагьас. Гьеб аяталда жаниб абулеб буго гӀалимзабаца, бугила хӀинкъи кьейги халкъалъе, гьединго бугила хьул лъейги. Доб гьанже мунагь кигӀан дагьаб гьабуниги, гъоб кӀудияблъун бихьаниги, гъолъул гӀакъуба букӀин лъананиги, цинги гъоб нафсалъги гьаваялъги течӀого мунагь гьабурав чи, кигӀан гӀемераб гьеб гьабуниги, гьабурав чи, гьесул хьул къотӀунгутӀи Аллагьас гьел мунагьалги чурулел рукӀин лъай лагъасда. Цебесеб дарсалда нилъеца бицанаха, мунагьал гӀемерав чиясул Аллагьасехун хьул цӀикӀкӀараб букӀин ккола. Мунагьал гӀемерав лагъасул Аллагьасехун хьул цӀикӀкӀараб букӀин ккола. Цинги гъов жиндирго гӀемерал мунагьал гӀемерлъиялъухъ гъов балагьизе бегьуларо. Гъов балагьизе ккола Аллагьасул рахӀматалъул кӀодолъиялъухъ. ЦӀобалъул валидайн, эбел-инсуе мутӀигӀлъи, эбел-инсуе лъикӀлъи гьаби. Гъол эбел-инсуе лъикӀал лъимал рахъин, гьелъул магӀна буго, кинабгӀаги рекӀелъе эбел-инсул, гьанже, рекӀеда гьури пулеб жо лъималаца гьабунгутӀи. РекӀеда гьури пулеб жо. Данде рагӀи абиги, гъузе данде кӀалъайги, цинги гъузехун гъов квешго данде лъугьинги, гъоб гуро бугеб жо. Гъоб вообще кӀудияб жо буго, кӀудияб мунагь буго. Цинги вообще рекӀелъе гьури пулеб жоцин эбел-инсуде данде лъималаца гьабизе бегьуларо. Аллагьас Къуръаналъ абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقل لهما أف. Гьеб уппан абунцин нужеца абугила. Уппан абураб рагӀицин нужеца абугин абулеб буго. Гьанже эбел-инсуе мутӀигӀлъи кколан абулеб буго гӀалимзабаца, эбел-инсуеги бокьичӀого цо жо лъималдасан, лъималца цо жо тӀалаб гьабулеб бугонани, гьагъаб жо эбел-инсуе бокьичӀонани, хӀалихъе гьагъал уговариватьги гьарун, гъол рази гьариялдеги гьебги гъол разилъи кколарила. Гьанже инсуц абулеб буго, унге, дир вас, гьеб бакӀалде, гьабугин абулеб буго. Гьанже лъугьунев вуго гъов вас, яги гъой яс, гьадин бугилаха, дудин бугила, ине кколеб бугилаха, инчӀо щибила гьабила, гӀемераб жо бицун буго, гъо инсуе бокьун гьечӀо мун ине, дуца гьагъаб жо гьабизе, гьадав гьудул, пуланав чи цадахъ дуца гьудуллъи гьабизе. Дуца бицун буго васасда, гьабуге гьеб жо, гьеб гьев чияс гьев вас лъикӀаб гьечӀо, гьес гьабул гӀамал лъикӀаб гьечӀо. Гьев гьадин додинан бицунеб буго. Гьанже лъугьунев вуго мун уговаривать гьавизе, эмен, гурилаха, гьадин бугила, дудин бугила, ахиралде дуда абизегӀан, хорошо, идиматанани, аха, идимат иза цадахъ, гьеб бакӀ гьеб жо гьабейин абун. Гьагъаб жо гъоб разилъи кколаро гъоб ракӀ-ракӀалъулаб. РакӀ-ракӀалъул разилъи буго дуда тӀоцебе, дуца тӀоцебе инсуда бицараб мехалда, эбелалда бицараб мехалда гьаб жо гьабизе бокьун бугин абун, гьабе, дир вас, лъикӀ буго, хорошо, гьабе, дур нух битӀаги дуда абулеб бугонани. Гьеле унго-унгого разилъи эбел-инсул. ГьечӀо дуца хӀалихъе азарго нухалда баща сагӀат гъолъе хабарги бицун, гъой хӀалихъе рази гьариялъул ва эбел разилъи кколаро. Гъолъ ракӀ-ракӀалъ разилъи гъолъул букӀунаро, просто гьанже дуца гьабичӀого толарелъул, мун инчӀого чӀоларелъул лъараб мехалъ, гьанже гъолъ абула, гьа, идиматани, рази йигилаха жин абу. Гьедин букӀун гъаб ригьин гьабулеб мехалдалъги букӀуна, ва эбел-инсуца гьала пулан яс лъикӀ йигин абула дуда, дуца дуйгъа лъикӀлъулар, дуй цогида яс аби къваригӀуна. Гьанже эбелалъ абулеб буго, гьедин яс гьечӀо, дуда лъаларо гьелъул тухумги гьадинаб буго, кьибилги гьадинаб буго, гӀагарлъиги буго, дал хъачӀал, магӀна гьечӀел, цоги гӀемер жо рихунел, бицуна гъолъ дуда, гӀемер жо бицуна эбелалъ. Гьанже дуца абула гурила, дуй йокьун йигелъул гъой, Гъолгун тӀокӀо дуда цогидал ясал дуе коцокъал руго, имин гьагъа яс йиго дуе бокьун. Гьанже байбихьула дуца гурилаха эдина, адин ятизе бегьула гурила, эбел квеш йикӀина лъула, яс йищила квеш йикӀун гье. Квеш эбел лъикӀ яс ятизе бегьула гурила, лъикӀав чиясул квеш йикӀин бегьула гурила. Гьанже байбихьула дуца гӀемераб гъулъи вагӀза-насихӀат гьабизе, ахир къадги, гьа, эдин батани, дуе бокьараб гьабеха дир васин абун. Ячуна дуца гъой, цо заманалда эбелалъ абураб бакӀалде гъов веккола мун. Гьанже бокьун мун эбелалда абизе, ай мутӀигӀлъи речӀоха, ай адин йиго, додин йиго. Эммаха гъоб гьаб гӀункъур хӀанчӀузухъе щуларха нахъаса, щулей гьаб жо. Гьабалда кӀал щуларо нилъер. Умумуз кесибухъо гъоб, гъоб хӀанчӀи щуларелъул. Элъ эммаха гъоб эбел-инсуца малъару кигӀан дуй бокьичӀониги ва эбел-инсуе бокьаругун тӀаса бищани гъолда жаниб баракат букӀуна. ЦӀакъго берцин яс лъикӀаб букӀунаро. Умумуз кици буго, берцин яс мадугьалихъ лъикӀ йигин абун. ГӀорхъолъа араб берцинлъи дур чӀужуялъул бугунани, росу балагьула дур чӀужуялда хадуб. Дуй гъожо бокьулар. Эм кидаго ревноватьги гьавун, ахир къадги дудаса ятӀалъула гъой. Дуй вищун вокьуларасе, дуй квешезе гъусеги ун, байбайина дудаги абула гъолъ. ГьечӀол бугей? Бицун бичӀчӀисин ам буго, бихьун бичӀчӀи умумуз кици буго. Дагьа бицунеб вагӀзаялъухъ гӀереккизе ккола, эбел-инсухъ гӀереккизе ккола, вацасухъ, цогидал гӀереккизе ккола. ГьечӀони гъудин букӀуна гъоб. Гьагъадинал эбел-инсуде дандеги ун рачарал руччабазулгун нагагь гьагъазул кӀалъай ккун дагӀба ккани, гьанже гьалаб ахирзаманалъул мода буго, имин гьагъав росасе, вищун данде кколарев вукӀарасе. Гъос рокъов какулев вукӀарав гьев гьадин имина уна гъусее, щиб гьабун гьагъав росасе квешлъиялъ. Дов вокьичӀунаниги. Гъудин гъо жинда гъоб кӀолелъи бихьизабула гъолъ. Дуца гьабуларо, ва чӀужуялъ йокьул йикӀечӀ яс, дуца ячин лъугьунаро, гъоб росас гъодин букӀунаро, чӀужуялъул букӀун гъодин гӀамал буго гъоб. ГӀемерал нахъе арал руго руччаби, цинги ракӀалдасин гьечӀого, кӀиабилелъун росас арал, тӀоцебеселъун гуригиха, кӀиабилелъун росасе аралги руго, лъабабизе аралги руго, гьагъав имин росасе квешаялъе. БичӀчӀул бугей? Гьединалги руго. Гъолъ имаха цо гъол дандечӀаралдаса нахъе ал-маръатул гӀанидайин абулаго. ЧӀужу Аллагьас цӀунаги дандечӀанани, гъолъ ахир гъой хабалъе ккезе буго бетӀергьанчи. Гъолъ хабалъе ккезе буго. Хабалъе ккей бищун бигьа жо бугосе. ГӀемераб проблема гьарула. Гьединлъидал, диналъул вац, нужее насихӀат буго, эбел-эменги разилъичӀого, занги вегун гьадинан дандеги чӀун, ин гурин гьаясин ам дуца абуге. Гьа эбелги разияй, эменги разияй. Гьагъаб дуйги данде кколеб. Цо гьоркьохъе берцинлъи букӀун чӀужугӀаданалъул, цӀакъ коцокъаги кинха букӀине, коцокъаги бокьуларо, цӀакъго гӀорхъолъа арай ясалда хадурги лъугьунге. Мун къваригӀунаро гъолъе, гъой жиндирго берцинлъида хадур лъугьуна гъой. Мун дагь дуца гӀарац кьечӀунани, эмаха жидолъ чӀулайин абула. Дуца кьабунани долъ чӀулайин абула. Дой цолъ абудухъ мун гӀадав 25 вугин абун, якьадалда абун буго гъолъ, гьеб дур вас гӀадавин абун жиндир 25 вас вугин абун. Гьедин чӀужу щибез дуй къваригӀун бугеб? Дуй къваригӀун дуда цохӀо мунгуниги вихьулареб, дур рукъгун лъалареб, дур лъимал гурунани рихьулареб, гьеледин чӀужу лъикӀаб буго дуй. Дагьа гӀодой йиччарай. ГӀодой йиччарай яче, эхеде чӀваркьун лъурей зодор бер балагьулей ячин лъикӀаб букӀунаро. БичӀчӀул бугей? Гъолги нилъеда бичӀчӀизе ккола. Цинги гъодин гӀелмалъ малъула нилъеда. Малъараб жо гьабунани лъикӀ букӀуна. Гьединал эбел-эменал разиял гӀадамазе, эбел-инсуе мутӀигӀ гӀадамазе абулеб буго, лафи нагӀим, гьел руго кутакалъ асан нигӀматалда жанир ругел гӀадамал. КъотӀи гьечӀеб нигӀматалда жанир, бокьараб нигӀматалда жанир рукӀине руго. Аллагьас дуниялияб нигӀматги кьезе буго, ахират, дуниял кӀочон тараб ахираталъ нигӀматги кьезе буго. Хадуб, ва иннал фужжара лафи жахӀим, Аллагьас цӀуниги. Амма пасикъал, къосарал, эбел-инсуе мутӀигӀлъуларел гьедин гӀадамал лафи жахӀим, Аллагьас цӀуниги. КъотӀи гьечӀеб унти, гӀазаб лъугӀулареб къотӀи гьечӀеб гьедин жужахӀалда жанир рукӀине ругила. Гьанже цого хӀисаб гьабеха, иман-адабги мунги лъугьун, Аллагьасукьаги хӀинкъун, диналда хадувги лъугьун, диналъ малъадухъе чӀарав чияс щолеб, дуй лъугӀел гьечӀеб алжанищ устӀаса бищилеб, Яги гуро дуйго бокьа-бокьараб гьабун, дун дунинаги абун, имаха гьаб дуда бичӀчӀуларин, дида бичӀчӀулин кинабго винаги абун, цинги квешлъиялдаги хьвадун, цинги лъугӀел гьечӀеб, тӀаса гӀазаб унареб жужахӀалъул цӀайищ бокьун бугеб. ГӀакълу бугев чияс иман бищиларищха? Гьалъги щиб магӀна кьолеб буго? Гьалъги кьолеб буго хӀинкъиялдаги, хьулалдаги гьоркьов лагъ вукӀин. ЛъикӀлъи гьабурав чи, гъусе лъикӀлъиялда хьулалда вукӀин, нагагь гӀакъуба мина гьабунани, дуца лъикӀлъи гьабураб мехалъ, дур букӀин ккола Аллагьас, иншааллагь, Аллагьас къабул гьабила, Аллагьасе хьул бугоха, дун гьабулев вугоха, ну къабул гьабулев Аллагь вуго, хьул Аллагьасе бугоха дир, иншааллагь, къабул гьабилин абун, хьул бугоха, инаб хьулалда вукӀина мун. Цинги нагагь квешлъи дуца гьабун кколеб бугунани, Аллагьас мунагьал чурел дин абун, хьулалда вукӀин, гъолдаго цадахъ хӀинкъиги вукӀина, дуца тавбуги гьабичӀунани, гъадинан дурго нагӀадал дандеги чӀун, квешлъиял мун чӀанани, дуда хадуб жужахӀалъул цӀа букӀуна. Ва цохӀо капурзабазе гуребги, муъминзабазеги беле гъоб, бусурбабазеги беле жужахӀ букӀуни. ЦохӀо даимго жужахӀалъ жанир рукӀунел чи ругоха, капурзабиги, мунафикъзабиги, мушрикуналги. Гьел руго даимго гъура рукӀун къватӀирахъунарел чи. Амма муъминзаби, бусурбаби элги кколаго жужахӀалда жанир. Дуца гьабураб мунагьалъул къадаралъухъ балагьун, Аллагьас дуе гьабула гӀакъуба-гӀазаб. ГӀакъуба-гӀазаб гьабулеб жужахӀ буго, алжанада букӀунаро гъоб. ЖужахӀалда букӀуна гъоб. Гьанже Аллагьас тӀасалъугьун тезе рес буго, дуе дуца гьабураб гӀазабалда рекъон гӀазаб гьабизеги рес буго, яги гӀазаб пигьа гьабизеги рес буго. Лъабгоялъул цояб. Яги вообщего Аллагь дукъеги гурхӀун, цинги мунагьги, дур мунагьалги чурун, жужахӀалдаги виччачӀо сразу алжанада вачинеги рес вуго мун, яги дуй букӀун дуца гьабуралъухъ, гъолъул гъодинаб къадар дуй гӀазаб гьабизеги рес буго, яги гӀазаб цода пигьа гьабизеги рес буго. Хадусеб цогидаб аяталда абулеб Аллагьу гӀазза ва жалла: بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من ثقلت موازينه. Щив чи вугонаниги, цинги жиндир цӀадираби бакӀлъарав. Нилъер къиямасеб къоялъ, нилъер лъикӀабги цӀали, квешаб цӀали цӀадираби рукӀун, гӀамал цӀали. Гьанже гъоб лъикӀаб гӀамал цӀали цӀадираби бакӀлъарав чи, فهو في عيشة راضية. Гьев вукӀин вуго кутакалдасан Аллагь разияб гӀумру тӀамулев вукӀин вуго нилъер къиямасеб къоялъ. وأما من خفت موازينه, амма лъикӀаб гӀамал тӀадагьав чи, квешаб гӀамал цӀикӀкӀараб, лъикӀаб гӀамал тӀадагьав чи, فأمه هاوية. Гьев вукӀин вуго, цинги гьадин жужахӀалда жанив гъуве ккезе вуго гьев. Гьев вукӀун бакӀ, гьесул букӀин буго жужахӀ. ХӀатта бетӀер цеве гьавунцин, хӀатӀатӀаса гъоркье гуроха, бетӀер цеве гьавунцин витӀулев жужахӀалдин амун. Гьадинаб просто вилълъан вачунарого, цӀан вачуна дов малаикзабаца. Рахсаца, доб квералги, габурги, горбода нахъе квералги рухьун, гьадинан дол пленалъе ккурав чи кинар рачунин, гьадинан теркӀезеги гьарун. Гьединаб хъачӀго цӀалаго жужахӀалъул, жужахӀалда тӀад тарал малаикзаби руго, гъозул главный Маликин абун малаик вуго, алжанада тӀад квешира мун тарав гъулъул главный Ридван вуго. Гъов Ридванца берцинго рачуна дол, дол жалго рилълъинарун. Амма гьаниб жужахӀалде цӀан рачуна, гъозе ине бокьуларелъул. ЖужахӀалде бокьун чи хъвукӀина, гьеб мехалъ цӀалаго. Гьеб мехалъ рехуларе, бетӀер цере гьавун жужахӀалде жани. 70 сон тӀаса гъоркье ананиги гӀодор щулареб. ХӀисабихъ, 70 сон. Унев тӀаса гъоркье чи, жеги гъой ахаде щолев гьечӀо. Аллагьас цӀунаги, я Аллагь, Аллагьас цӀунаги, Аллагьас цӀунаги. Илъ абулеб буго, Ибну Касирица абулеб буго, гьелъул магӀна бугила, فأمه هاوية, هاوية гьадин гӀодор рехун ун абураб жо, أمه абураб жо, гъулъул магӀна бугила, ساقط بأم رأسه في نار جهنم. БетӀер цеве гьавун риххулила гъо. ЦӀадираби бакӀлъарав чиясул. Я Аллагь, Аллагьас цӀунаги, Аллагьас цӀунаги, Аллагьас цӀунаги. Кин бугин Аллагьасул рахӀмат цӀоб гӀатӀида буго. Гьале гьагъадинан лъикӀаб гӀамал, квешаб, лъикӀаб квешаб гӀамал цӀалеб цӀадирабатӀе цӀазе щибниги батулеб гьечӀо цо пуланав лагъасул лъикӀлъи. Абулеб буго Аллагьас, уста, гьикъулеб буго, цӀехолеб бугищ гьасул щиб бугониги жо. Щибниги батулеб гьечӀо гьасул. Гьеб гьагъадинаб уже хьул къотӀиялъ гъов ккараб меха, цо заманасан бачӀунеб буго, чӀайин абулеб буго гъов. Цо жеги бугила цо жо. Гьеб мех бачӀун буго цо кагъат. ГьитӀинаб кагъат бачӀун буго, гьагъаб кагъат кколеб буго, гьагъаб лъикӀаб гӀамал хъвалеб, цинги гьагъаб рахъалда. Гьеб мехалъ цӀазабулеб буго гӀодоб. Гьеб мех балагьулеб буго, гьеб мех батулеб буго, ракӀ-ракӀалъ гьагъав лагъас, щибниги лъикӀаб гӀамал гьечӀев гьагъав лагъасул батулеб буго гъос гӀумруялда жаниб, дуниялда вугеб мех ракӀ-ракӀалъ абураб: «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь», – ин абун. Гьецинги гьагъ ла илагьа иллаллагь абураб гьагъ рагӀиялъ гаранти чӀого бакӀлъиги гьабун, бакӀаб букӀараб гьагъал квешал гӀамал гьеб гьадинасан роржун унел. Гьеб мех абулеб буго гъосда Аллагьас: «Вилълъа, гьанже мун ве алжанада», – айн абун. Дов имам Гъазалияс рехсолеб буго ИхӀяалда, цо ЯхӀяин абун кӀудияв мухӀаддис вукӀуна. Гъов макьилъ кьижараб мехалдалъ, гъосда макьилъ бихьула, цинги кинабго къиямасеб къоги чӀун, гьанже тӀаде вахъинавулев вуго гьав. Гьасда абулеб буго Аллагьас: «Щибха дуца абураб? Дуца гьабги гьабичӀищ, гьабги гьабичӀ», киналго ракӀалъ щвезабулеб гьасда. Гьеб меха мукӀурлъулев гьав, ва сабурщинаб, нилъеца гьабурщинаб квешаб гӀамал нилъедаго бицунеб мех Аллагьас. Бугин абулеб буго, тӀокӀаб рес къотӀулеб буго асул, хьул къотӀулеб буго. Гьанже асда абулеб буго, лагъас абулеб буго Аллагьасда: «БетӀергьан Аллагь, мун гьединав вугинан, мун гьединав ватилин абун, идин гуриха жиндихъе щварабин», – абулеб буго ас. Гьанже кӀиго чияс гьоркьоб кколеб кӀалъай гӀадаб гаргар буго гьав ЯхӀялги, мухӀаддис, рахӀимагьуллагь, дов Аллагьасул. Гъос абулеб буго, жиндихъе бачӀараб хӀадисалда рекъон, мун гьедин вугина гурин жиндихъе бачӀараб. Аллагьас абулеб буго, кинайилаха духъе щвараб? Жиндихъе щванила дудасан, дуца абун, хӀадиси къудси: «Ана гӀинда занни гӀабди би». Дун вуго лагъасда кинав ватилин абун ракӀалде кколев ватаниги, гьединав ватизе вугила живин абун дуца абураб рагӀи. ХӀадис. Эмаха гъос абулеб буха, гьеб кин духъе щвараб, лъидасан бачӀараб? Гъос бицун буха, дида щвана гьасасан, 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 авараг гӀалайгьиссалату вассаламасан, хадуб дудасан. Эмаха Аллагьас абулеб гъоса, битӀара абуни, садакъа расули, жиндир аварагасги МухӀаммад саллаллагьу битӀара абунила. Гьесда хадуб гьев асхӀабасги битӀара абунила. БитӀун абулеб буго, ахиралде асу устарас абураб бицар хӀадисги. Дуцаги битӀара абулеб бугилаха, вугила жив гьединавин абулеб бугос. Гьедин батанин абулеб бугос, вилълъайила дол гӀисинал, дол рукӀуна алжаналда дол 15 сон балалдего гьитӀинал хварал лъималха, цинги хадамул жанна, алжаналъул, цинги хъулухъалъе, дора ругел муъминзабазе хъулухъалъе цере тела гӀади гъузе рукӀуна гъол, лъимал рукӀуна гъол, муъминзабазулги гъол капуразул лъималги 15 сон балалдего, гъолги дол бусурбабазе хъулухъалъе ругел чи рукӀун дол. Доз абу гьел уни ругила дуре алжанаде, вилълъай мунги али зацахъ дуе алжанадин абулас. Жинца дур кинал гаранти мунагьал чурайин абу. Жинда кколила мун, ос абу, жинда мун кколила, дуца жинде гӀазабги гьабиларин, мун жиндеги гурхӀилин, имаха, жиндир киналниги мунагьалги дуца чурил амни, гьедина кколила жинда мун, гьедина ватилин мун, гьедин букӀани жиндир. Цинги эдин вугилаха жуйин абу, Аллагьас вилълъа айлин мун алжанадин абу. Гьедин гьедал, кигӀан гӀемерлъица мунагьал гьарун нилъеда ракӀалде ккезе ккола. Гьагъаб хӀадис кӀочон тоге. Ана гӀинда занни гӀабди би. Кинаб къагӀидалъ жиндир лагъасда жив ватилин абун ракӀалде кканиги, гьединав Аллагь ватизе вуго метер къиямасеб къоялъ. Гьединлъа хасго холичасда гӀаскӀов. КигӀан гӀемераб мунагьал гьарура гьав, цинги алкач гъов ватананиги, наркоман гъов ватаниги кончениха. ТӀокӀаб щибни кодобоси гӀамал гьечӀеб. Гьагъасеги абизе ккола, мун хӀинкъуго гьудул. Аллагь дуда батул гурхӀел бугеб, мун гаран хӀинкъуги Аллагь, Аллагь дун мунагьалги чурула, дина хьул лъезе ккола гъосул. Цо нуха дида цахъ рекӀун вукӀана, машиналда цояв дагьа-макъа цо-цо гьоркьо-гьоркьо 100 грамм гьабулев чиха. Кидаго, дидан вихьичӀо гъов, а так, вукӀин лъалаха дида гъов. Дида цо гьекъечӀунаниги, ну гьекъолелъи лъалаха. Аллагьас тавбу кьеги гьесиеги. Гьанже гьас бицунеб буго дие. Цо-цо гъозда гъол 100 грамм гьабулездаги, гъоб гӀалимчияс лъикӀаб, гъоб кодоб тостин гурищ, гъоб абула, гӀаракъа кодосдагаб кколма гъоз, кутакаб вагӀза гьабула гъоз, дугӀа гьабула гъоз, гӀемераб желание гьарула гъоз гьагъаб, Дибир будунзабазул гъол кӀочон тараб жо букӀуна, жиндир хьул бугел гьадин гьабе, гьадин бицун гъос. Гьанже гьасги бицун буго, гъоб ла илагьа иллаллагьалъул бицун буго ас, жиндир гъоб дуда гӀадинан хӀадис хӀисабат бицин лъаларих, амма жинда рагӀанил цӀалулел гӀезан тӀахьал, тӀахьалда хъваматанил гьагъадин, цо лагъасулилаха батулеб бучӀила щибниги гӀамал. Гьеб мехалъ абулеб буго гьанже цо гӀамал, щиб гӀамал гьечӀин, вачинавде жужахӀалдин абулеб бугила гъов. Гьанже гъов вачун мехалъ абулеб бугила, чӀа, чӀайин абулеб бугила гъов, чӀезавулев вугила гъов, чӀа гьесул цо жо бугин. Жеги гьесухъ, гьесул хӀакъ. Гьеб мехалъ бачӀун бугила цо ла илагьа иллаллагьин абу рагӀи. Вот гаранти чӀун мунагьалги эхеде щущазарун вац, гъов чи унев вугила алжан вац. Как раз жиндиго данде кколеб жо лъалеб мун гъосда гъов. Гъов гӀанта рукӀунаро хъвалал, нилъеца гӀезан цӀодор рукӀуна гъов. Просто нафсалъ нилъ гурхӀиз ккола, диналъ вацал. Гъол руго гьагъадинал гӀадамазул, гьайкъодухъабазул. Агьлу чӀахӀиязда лъала гъол гӀемер гъодин анихъ рихьарал чагӀазда, гъозул кутакасан яхӀ бугеб, жалгоги яхӀ бугел, гӀаданлъи бугел, нафс гьечӀел, гьагъаб жиндихъа бажар щибден жинца бусурманчиясе хӀажат тӀубалан гьагъадина рукӀун гьагъазул, чӀухӀин абураб гӀасу нагагьги гъоза букӀунаро. Щай? Гъоб гӀаракъиялъ чӀунтизе гьарун, гъолъ кӀвекӀун, гъоб гӀаракъи цӀар мах папури цӀан, как тун, жо тун, гьагъадин жалго гӀадан, дун гӀаданищин вугин ан балагьула гъов жинтӀиго. Жо гӀаданчи гурин ан балагьула гъов. Гьелъ имма гъуси къваригӀуна, цо хӀаскӀо вачӀарав чиясул гъол, хӀалтӀухъаби рукӀуна гъол, махщел бугев чи рукӀуна гъол, гьелъ имма щибдан жиндаса бусурманчиясе кумек щвелейин ам жиндирго хӀалтӀиги тун, гьагъав чиясул хӀалтӀи гьабизеги уна гъов. Гьагъадин вуго гьагъав чи, гьагъав чи Аллагьас гӀаскӀу лъикӀав ватизе бегьула, жакъа лъикӀаб гӀамалалдаги вугев, мажгиталъ жанчӀун дун вугин, дица зикру бачунин, дун вугин, лъугьей муракъабат вахарав чи, имаха тӀарикъаталъул дугьа кинавулевго чи, имаха ав вугин, дов вугин, дица гьав вугин, дида лъалин устарги, дида лъалин гӀалимзабиги, гӀемерав жо гьабурав чи вугин абун ракӀалде кколев гьадас тӀасаги гьагъав чи Аллагьасе ватизе рес буго. Дов бакълъухъ кӀудияв вачӀун вугила цо нухалъ рокъовин абун рехсолеб бугоха. Цинги досда гӀаскӀу рукӀараца цо къад вачӀанила гъо рокъов кутаказда пашманго. Гьанже гъо хъизаналъ абун буго асда, щибин ккараб дуй, мун щайин пашманлъулев, гъо как базе арав чи мажгиталда. Валлагьин абун, жакъа жинда вихьайин абун буго цояв мажгиталда. ГӀумруялъ гьадин гӀумру гӀадада арав чи, халагъ гьекъо кваналда, ну, компаниялда арав чиха. Гьагъав чи гьанже тавбуги гьабун, гьев вихьайин абун жинда Аллагьасда цеве гӀодовги чӀун гӀодилев, Аллагьасда гьарделев, жинда мунагьал чурагин абун, жинда ракӀалде кканин, жо вукӀараванищин гьадасул бакӀалдин абун. Гъол ракӀалде чияс тавбу гьабунани Аллагьасдаги, Аллагьас цевеги чӀун. Аллагьасе дуцаги дицаги гьабур доба хӀадис, авараг, хӀадис къудси бугури. Ле, дир лагъин абун буго. Дуца кигӀан гӀемерал мунагьал дуца гьаруниги, дур гьел мунагьал щвананиги, ила гӀананас гьаб накӀкӀудигиха, гьаб тӀубараб зобалъул ахиралда щвезегӀан, гьаб дуйнал цӀурал дур мунагьал ругониги, гьел мунагьалги росун мун жиндихъе вачӀаниги, амма дуца ширкги гьабичӀого, Аллагьасе сатаварищалги гьаричӀогоха. РакӀбацӀцӀад бусурманчилъун гьедина мун вачӀанани, ракӀбацӀцӀад муъминчилъун, гьел гущин мунагьалгун цадахъ. Жинца дура гарантия мунагьал чурилин абун, жиндилъ ургъизе мукӀунайин абун. Жинца мунагьал чурилин дун. Главное жо дуца ширк гьабуге. Аллагьасе гӀахьалчи цадахъ гьавуге. Бокьуларо Аллагьасе. Аллагь гъаюрав вуго. Ревнивый вуго Аллагь. Аллагьасе бокьуларо дуца цадахъ цоги чи Аллагь гӀадин гьалмагълъун кквезе. Аллагьасул гӀадаб къудрат, Аллагьасул гӀадаб хӀалкӀолъи, Аллагьасул гӀадаб лъай бугин гьасул досул гъулъуйин абун, цин гъод-гъодине жал ракӀалде ккезе бегьуларо. Дуца пуланав чияс абун буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀун вугов, мисалалъин абун буго, цо чиясул жиндирго чӀужуялда аскӀов Аллагьас цӀунаги, чи ватанин абун буго. Жинца нагагь гъов чӀванани, жив чӀвазехъин вугин абулеб буго гъос. А щай нугӀзал гьечӀелъул асул, гъолъ гъоб жо гьабунин абун. Гьанже нугӀзал ралагьизе жо ананин абулеб буго гъос, жиндирго иш тӀубазабизе бугин абулеб буго гъос. Щибилаха жинца гьабилин абун. Имам авараг гӀалайгьиссалату вассалам амуса, дутӀаса цӀикӀкӀун гъайрат бугев живги вуго, ревнивыйха. ЖинтӀасаги гъайрат бугев Аллагьу гӀазза ва жалла вуго. Гьагъадин ситуация, Аллагьас цӀунаги, гьагъадин ситуациялда гьагъав чияс чи чӀванани, гъосаса къисас босуларо. Агъ, жиндирго яцалда, хъизаналда, цинги гъудинан гӀаскӀу чи ватун гьагъаб жо нахъе чӀванани, чӀвалаго гьагъав чи чӀванани, гьасаса къисас босуларо. Аллагьасдасан мунагьги букӀин гьечӀосул. Амма гъобги жахӀабгоги тун, хадуб гъов чи чӀвазин, амма хадуб пикраб цинги гӀодов чочун, планалги рахъун гъов чи чӀвана, имах дусас къисас босула. Гьаб ккараб бакӀалда, цо ццидада рекъон гьадин ккараб бакӀалда ккараб жо Аллагь тӀаса лъугьун. Къисасги букӀунар. Аллагьу гӀазза ва жалла вуго гъаюрав. Гьедин гьедин Аллагьасе бокьуларо Аллагьасда цадахъ сотоварищал, гӀахьалчи гьавизе. Ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу, хадуб щиб бугеб? Ла шарика лагьу. ВахӀдагьу, жив цо вугев, ла шарика лагьу, жиндие гӀахьалчи гьечӀев. Аллагьасе гӀахьалчи гьечӀо. ТӀоцебесеб мухтасар цӀал тӀехьалдухъан, ла шарика лагьу. Ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул хӀамду, юхӀйи ва юмиту ва гьува гӀала кулли шайин къадир. Щибаб рогьалде маркӀачӀи хадуб 10 сон цӀал вуго роб. Гъолъул магӀна щиб буго? Лагълъи гьабизе кколев щивниги гьечӀо, Аллагь гуронани, кинав Аллагь? ВахӀдагьу, жив цо вугев. Цо вуго, гьабулеб ишалъулъги цо вуго, лъаялъулъги цо вуго, къудраталъулъги цо вуго, кин хӀалкӀолъиялъул кинабниги рахъалъ цо вуго, ла шарика лагьу. ВахӀдагьуин абулеб буго, гъолда хадуб бичӀчӀизабулеб баян кьолеб жеги, ла шарика лагьу. Гьесие шарик гьечӀо, гӀахьалчи гьечӀо. Нилъер вукӀун гьудул гьалмагъ, гӀахьалчи вукӀуна. Амма Аллагьасул вукӀунаро. Гьединав гӀахьалчилъи Аллагьасда цадахъги гьабичӀого, гьаб дунял цӀураб мунагьалги росун, мун Аллагьасда цеве ананиги, Аллагьас дур мунагьал чурула, дур мунагьалда щибниги Аллагьасе заралги къварилъиги гьабуларо. КигӀан гӀемераб дунял цӀураб гӀаршалде бахинегӀан лъикӀлъи гьабунги мун ананиги, Аллагьасе гьелъул пайдаги букӀунаро, «Иннама гьия аъмалукум», гьел гӀамалал руго нужере, нужейго руго жал, нужедаго рукӀине руго жал. «УхӀсигьа лакум». Жинца гьеб, гьелъул хӀисаб-суал рикӀкӀине буго гьеб, лъикӀасул лъикӀаб, квешасул квешаб. Гьеб мехалъ абулеб буго Аллагьу гӀазза ва жалла, щив чи вугониги жинда лъикӀаб гӀамал жинца гьабун батараб жо, цинги Аллагьасе рецц гьабейила. Амма квешаб гӀамал жиндир батарав чи, жинцаго, жиндаго гурун цогидаса гӀайибги чӀвагейила. Дов сабаблъун, гьав сабаблъун абун. Довги абу сабаблъун ккан, дуца гурищ гъоб гьабураб? ШайтӀанасин абулеб буго, жинда гӀайиб гьабугилаха. Жин мун лъалайин абулеб шайтӀанас. Иблисил метер къиямасеб къоялъ. Жинца тӀамун, жинца хӀал гьабунищин мун тӀамурав? Жинца мун габурги ккун вачун абичӀого дуда мунагь гьабейин абун, гьаб зина гьабейин, чи чӀван абичӀого гурила. Просто жинца дуда ракӀалде щвезабуни, берцин гьабунила. Улъун дуца гьабунила гъоб. Дица берцин гьабурищин, дуца гьабизе кколарого, кколищ? Бицарасул сабур толайин абун буго, кӀанцӀарасул бох бортулин абулеб буго. Дуда абулеб буго, гьанже гъоркье кӀанцӀин абулеб буго. ЩихӀин кколайилан тун, дуца абулеб кӀанцӀилан абулеб буго. КӀанцӀин абулеб буго дуда. Дуца абулеб жо хӀинкъун ругел, мож бох бакӀ, биккуларилан тун, щихӀин ккола кӀанцӀин абулеб буго. Ва дица кӀанцӀин абулеб, хӀу кӀанцӀизе кколарого мун, дурги лъида гӀакълу бугеб. Гьединлъидал чияс абу-абураб жо, вача-вачадухъе вилълъунев, гьат-гьатӀухъе вилълъунев хӀайван гӀадин чи вукӀине болар бусурманчи, бусурманчи жиндиего гӀураб цӀодорлъиги, жиндиего гӀураб гӀелмуги, бронежилет гӀаги тӀаде ретӀун, просто доб, гьан кинабго гьечӀониги доб, доре рагъде унчи гӀазул гьаб цебеса гӀаги букӀун бронежилет, гьан хьибиласа букӀунаро гъозул, гьан цебесаги нахъасаги букӀунаро гъо. А ботӀрода букӀунаро гъо. ГӀунси речӀчӀули, каранда речӀчӀулелъул, гъоб гӀаги, дагьа-макъаб гӀаги нилъего цӀуне-къай гьабизе гӀаги, нилъер букӀине ккола гӀакъидаги, Аллагьасе иман лъезе ккун лъез киналъ гьолеб, лъер букӀине ккола какалъул цо дагьаб гӀаги жо лъай, лъер букӀине ккола кӀалалда хурхараб, лъер букӀине хӀежалда хурхараб, чӀужу ячине ккани гъолъул букӀине ккола адабал, дагьа-макъаб жо гӀаги букӀине ккелареб цо чантин лъолеб жо гӀаги. Щибниги гьечӀо цо бакӀ инев мун гъазаваталде, кодоб нусгӀаги гьечӀого. Мун дове щиб гьавизе гъазаваталде? Капурчияс цеве гьалин дун, дунги чӀван мун вохана, дуца цеве керен лъезищ ин вугев мун? Ва цо жо гьабун, мажгиталде вачӀун вугода, мажгиталъул адаб лъазе ккола дуда. Рокъов унеб мехалда, рукъалъул адаб лъазе ккола, эбел-эмен руго, эбел-инсул адаб лъазе ккола, чӀужу ячин ракӀалда бугони, чӀужуялъул адаб лъазе ккола. Ва цо жо гьабилалде цебе, цо жо лъазабизе ккола. ТӀалабул гӀилми фаридатун, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀилму тӀалаб гьаби буго паризаяб жо. Кида паризаяб бугеб? Дуца цо жо гьабилалде цебе, гьагъаб дуца гьабулеб жо дуда лъазе тӀадаб буго. ГьабсагӀат нилъ ругонани, масала, нилъ хӀежалде унев гьечӀо чи. Гъуса хӀежалъул хӀукму лъазе тӀадаб гьечӀо гъусда. Амма хӀежалде уже документ кьурав чиясда, хӀажичиясда тӀадаб буго гъуса хӀеж холебги, хӀеж холаребги, хӀежалъул тӀадал жалги, арканалги, холеб кинабго жо лъазабизе. Гьанже гьитӀинав чиясда чӀужу ячине рес гьечӀев, жеги заман щвечӀев гьитӀинав чи вугин, гъуса баб китабун никахӀ, чӀужу ячиналъул адабал цогидал лъазаризе гъуса тӀалъуларо. Амма уже гӀолохъанчи вуго, чӀезавун заман, вала исана ячин, тӀаде лъачин, уже ячинал хьолда вуго чиясда, обязательно лъазе ккола гъуса. Магьари лъолеб къагӀидаги, ячунеб къагӀидаги, цӀарги, цогидаб кинабго лъазе ккола гъуса. БичӀчӀун буги, цо гӀелму буго, индивидуальный жо. Цо жо нилъеца гьабизе ккани, гьагъаб гьабизе бугеб жо гӀелму нилъеца лъазе тӀадаб буго. Гьабулареб лъазе нилъеда кколаро. Аллагьас тавфикъ кьеги, цинги нилъеца щивав бусурманчи цо дагьаб гӀаги жиндиего цӀодорлъун, жиндиего страховка букӀин ккола сундаго гӀасго. Цинги Аллагьас баракат лъеги, Аллагьас иман-адаб бугеб руччабиги кьеги нужее, гӀолохъабазе, эбел-инсуца абур гьабизе тавфикъ кьеги. Может, нужеда гьоркьов ватизе бал цо эбел-инсуца, цо яс йихьизавун нужее цо йокьун ватизеги бал гьоркьов. Цинги гъодинав чи ватанани, эбел-эменги разияй, мунгоги разияв, цо дагьаб сабруги гьабун, ургъун гьабунани, кинабго битӀун ккола. Цинги дажан баракатги букӀуна, нахъа нилъгоги рохула, данде унге эбел-инсуда. Гьиданиги данде унге. Аллагьас кидаго рохалида данделъизе, рохалида ратӀалъизе, цинги Аллагьас рекӀее иманги кьун, чорхое сахлъиги кьун, лъималазул адабги кьун, нилъ разиял лъимал кьун, эбел-эмен разиял нилъгоги Аллагьас гьарун, цинги бищун лъикӀаб бакӀалда, бищун лъикӀаб хӀалалда, бищун лъикӀаб заманалда, бищун лъикӀаб рагӀи ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расул аб рагӀиялдалъун нилъ гӀумрулъул ахирги Аллагьас лъугӀизеги гьабеги. Хадуб гӀумрулъун хадур метер къиямасеб къоялъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул ливаул хӀамдалда гъоркь Аллагьас нилъ, нилъер хъизан, лъимал, нилъ рорцӀан, нилъер рокьарал тӀолабго бусурбаби Аллагьас алжаналда гьеб реццабиялъул байрахъалда гъоркь, гьесда гӀаскӀур гьевги вихьун, гьесул хьолбохъ чӀезе Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, гьениб хъванги батаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Ва саллаллагьу гӀала саййидина МухӀаммад ва гӀала алигьи ва асхӀабигьи ажмагӀин. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر المسلمين. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة المباركة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته. صلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.